Iti dei di un ta tei a den sembe, fu un ta fufuu den. Un ta fufuu den sembe, un ta roof den sembe. Wan tei tiende man. Ma toku se den sembe fu a oké, a man ya den o hai no, den o tyari den moni go na pastor. That's right. A man ya den o go no, den o tyari den moni go na pastor. Bring it out. Omdat a ni meni. Hosea 4 vers 6. Hosea 4 vers 6. Na den sembe fu a kisi fu a bunu. Sodro fu a bunu moo. Bunbun soni á de nen. Bunbun soni á de a u fusutan moo. Dus un puu den soni de, na un buta den wet fu Gadu a u fusutan baka. Un sa du den soni di Gadu be manda u fu du. Leisi. Hosea, hoofdstuk 4, vers 6. Bikasi den ben figi mi pipel puru. Bikasi den ben mankeri koni. Dus Gadu taki den be fegi u omdat un mankeri koni. Omdat efu un ben abi koni, un á be o tan de a pastor e moni fu un soso, un be o tan haki seni tapu pastor, un tan de a moni kede. Ma mi e taki ná wan wini fu en. Ma a ni meni wan koni, na un tan tyari go na pastor, na un tan de fu hangi bee. Leisi en tu, leisi. Hosea 4 vers 6. Den ben figi mi pipel puru. Bikasi den mankeri koni. Dati bakaman, ini un mankeri koni, un abi koni. Un tan meni taki un abi koni, ma un abi koni. Omdat efu un ben abi koni, un á be o tan de a pastor e moni fu un. Efu un ben abi koni, un á be o nango a keiki a sonde. Efu un ben abi koni, un á be o tan nyan hagu, un á be o tan nyan kabu, un á be o tan nyan sasa. Omdat un abi koni. Leisi. Bikasi yu ben trowe koni. Sosrefi mi sa trowe yu. Omdat un be disa den wet fu Gadu, èn Gadu disa un fu en, ben ben un go a katibo. Leisi. Sodati yu no sa de wan priester gi mi. Bikasi yu ben fergiti a wet fu yu Gado. Dan mi sa fergiti den pikin fu yu tu. Si, omdat un be disa den wet fu Gadu, fu en ben Gadu disa un. Be disa den wet fu Gadu, èn Gadu disa un.